Horas mari kita salutna di manogo nerion di kebaktiata naik kita pawor haton situata nalau pensiun. Jadi pedita dohot parhala doni huriata masuk tu pakobasion jadi rap jongjong mahita. Undul maita salutna. Shalom. Horas madi ita saluhutna. Amang inang dot naposo bulung ni huriata. Tapukama parsawarata dot tuhata di bagasan minggu sadarion. Marende mahita sian buku ende nomor 565 ayat sada. Doa ayat dulu. Tinggal di sana.
marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ito di parbadia, na tumopalangit do tanoon. Amen. Hisapan mahamu songot poso-poso na imbaru tubui, disusuna denggan do namang si asalam ganda hamu marhite siani, molo tungnunga didai hamu basar ni Tuhani, puji hamu ma debata hagogotai, olopon hamu ma debata ni si Jakob, haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para si roha nasumurung. Didok hatam do, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asa rap hami dohot ibana tuhasangapon. Sai parohai mahami asa uduh hami tulomo ni roham. Jalahot hami dihapor syau nature asa toktong makirim di haheheon. Dohot dihasangapon sogot silehonommu tu akana porseai diho. Amin. Patik ni debata di Minggu Sadarion, di mana dia netsian sada Petrus pidu sada ayat 10 tolu dot 10 Dibayani hohosi hamu marohamuna, torang marohamuna, sadok makiri mahamu di asini rohana tarboan tuhamu, di hapataron ni Yesus Kristus. Songon dakdanak si pangoloi mahamu, unang mapayut-yutamu be sakap-sakap ni roha, uju di haton muna na jolo. Olat ni masahatna atong rap magido gogo mahita. Ale Tuhan debata, pangulaon nombar patik ni. Amin. Tuhan
Tato poti madosata tu ado poin debata tapa uduk maroha tamartangi yang mahita. Ale debata nami namar siroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hamiro tujolom. Huilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani do umbaen nau paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami, tung na jot-jot do hami mandibil sian akka dalam muda badia songot biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom, alani dosa nami i. Aidang dihalomohon roham hamateani akka pardosa. Alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa masaluhut hagedo nami dohot pangelosyon nami mar hite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di mar hite-hite panindangion dohot hagogo ni tod di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho. Asa pantun tigor jala daulat hami mar pangalaho, baen hasangapon di guarmu nambadiai. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot Tuha sesani dosa. Mucat pe akadolok jalahu mutal akarobean. Alai anggo parasi ni rohaku nasotupa mucat sianho. Jala pada ni hadameokku nasotupa humordit nina Jahoba siasiho. Hasangapon ma di debatana di kijang.
Epistel di Minggu Sadarion, imana di enetian surat pangukapon bindu 21 ayat 5 ro di ayat pitu, tajahama marsikat soring. Dungi, didokna hudul di habang saima, idama, saluhutna do upaim baru, jadi didokma suraton mai, ai haposan do aka hataon, jolo jala nasitong. Tianoni namona ngima saluhutna, jala au gabe debatana, ibana gabe anakku. Olat ni masaatna martua do akana tumangion hatani debata jala nau peopsa. Amin.
tidak kon maha porsyatai, songona ina tidak kon ni dongata saha porsyao di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea, ido apa, au porsea di Yesus Kristus, gabi-gabi asyatto di parbadia, adorak sohuan. Ido tuhata, na tumona bernit, au mansilatus, namate tarpajal do ibana di au pinorsit, tua tu banotu. Namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, la undur tu siamong di bata Jehova, nama naik pargogo na sukatubusan. Disima ibana pansugut mangumi halak na mangulut na mate. Au porsea to di parbadia, jala dong sada huria na badia, huria topan yala Kristen akan na badia. Dot ya sai dosa, dot ya tai dengan dok. Mulak mangulu sogot daging halak no mate. Dot yang nguluan na sora sudah. Amin. Horas ma dihita saluhuna. Tikting namasa dihuriata di bagasan mingguon. Minggu Kuasimo de Geniti 16 April 2020. Topik ni jamita marparange hobar tuhatani debata. Naparjolo goar ni minggu. Ia goar ni minggu ta sadarion ima minggu Kuasimodo Geniti. Lapatana songon poso-poso nai baru tubuh. Paduahon Majelis Purna Tugas. Sadarion Minggu 16 April 2020 di parmingguon pukul 7.30 dung sipul jamita patupaon ni huriata do acara paborhaton situa paciun sian ulaon nasida. Ima amang situayos Osmar Marluhut Simajutak nama kobasi di Bajar Ciputat sekitarna dohot Bajar Pondok Cabe Legoso. Memasuki pasiun sian hasituaon na di tanggal 30 Maret 2020 nasalpu. Alanunga marumur nasida ono 55 tahun. Sesuai tu tata dasar doho tata laksana HKBP 2002 dung amandemen patoluhon. Bab itu pasal 27 ayat 6.6. Sahalak situa molonunga marumur ono 55 tahun. Paciun masian ulaon nasida alai tahbisan situana tongdohot. Maulia tema di pakobasion amang situayos Osmar Marluhut Simajutak na salilingon tuhat tama na mamasu-masu. Patoluhon nyanyian festival kor paropuan. Di hari Minggu 23 April 2020 pukul 7.30 uji coba do kor paropuan HKBP Kebayoran Lama di Siala Parsidohot Dokor Paropuan HKBP Kebayoran Lama di Festival Kor Distrik Walu DKI Jakarta di tanggal 4 Mei 2020. Tatangnya konma asa denggan mardalan Festival Kore. Paupaton retreat ama sedistrik Walu DKI Jakarta. Hobar tu program kerja ama sedistrik Walu DKI Jakarta sedang berlangsung do kegiatan retreat ama mulai hari Sabtu 15 April sahat tu Minggu sadarion 16 April 2020 maringanan di Pila Kinasih Bogor.
Utusan Sian HKBP Resort Kebayoran Lama, Ima Amang Kolonel SO Pardede, Ketua AMA, Amang Situa R Pakpahan, Sekretaris AMA, Dohot Amang M Panggabean, Guru Kor AMA. Tatangnya konma asadenggan mardalan ulawane. Kalimahon Hatta Hamuliateon. Huriata HKBP Kebayoran Lama Pasahaton Mauliate Turuas ni Huriata NN. Naong Pasahaton 2 set podoman ukuran 120 kali 200 cm. Dohot 120 cm kali 200 cm. Bahen haperluon bagas ni pendeta fungsional. Ima inang pendeta jojor boru Pardede MTH. Tuhatama nama masu-masu hita sede. Warta tambahan. Ibadah Pasca Remaja di hari Sabtu 22 April 2020 tolu pukul 10.05 WIB di Aula Sopo Praja lantai 2 tapatu pado ulaon Pasca Remaja HKBP Kebayoran Lama. Pinangido tusude iana kota remaja dohot pelajar sidi asa parsi dohot tu ulaoni. Tuhatama na mamasu-masu. Songonima tikting na boy hujaha sian joloon. Na sohujaha boy mata jaha distensilan na adong di hitabe. Tuhatama na mamasu-masu hita saluhutna. Sonari hupasahat hami matiki tu amang ketua Pembangunan Rumah Dinas Pendeta Amang Jenderal TD Sitorus Pasatami Tiki Mauliate. Shalom. Shalom. Horas Marihita Manginang. Gimana kabarnya, sehat? Puji Tuhan, haleluya. Izinkan saya atas nama Panitia Pembangunan Rumah Dinas Pendeta Resort untuk melaporkan dan menginformasikan kita saluhuna bagaimana rencana pembangunan rumah dinas ini. Ada raksuh pasahat secara rinci, saya mohon izin menggunakan waktu agak lama. Karena baru kali ini saya sosialisasi setelah dilantik pada tanggal 4 Desember tahun 2022 yang lalu. Jadi amang pendeta resort, pendeta Jeffrey Stindaun napinar sangapan, dihamusui amanami nanami, kamu perhalado, sudi hitana adong di bagas jor itu hatta di bagas sadarion. Melihatnya dari itu hatta nang oleh partikiano di hita, bu hita bertatap muka dalam rangka kebaktian Naparjulu. Naparjulu sebahasa toku hita saluna apa dasar hukum kita membentuk membangun rumah dinas. Karena ada komentar yang menurut saya kurang pas. Kalau kita simak rapot Huria tanggal 22 Januari tahun 2022, di situ dicantumkan membangun rumah pendeta. Dialokasikan dana 25 juta untuk urusan IMB. Itu program jangka pendek. Jangka pendek artinya tahun 2022. Kemudian masuk pada butir berikutnya dicantumkan anggaran 2 miliar untuk membangun rumah pendeta dan pada tahun anggaran tahun jangka sedang. Jangka sedang artinya 2023. Ini dasar hukumnya. Jadi sudah amanat dari rapot Huria. Rapot Huria, maka dibentuklah panitia pada tanggal 4 Desember kemarin. Memang sengaja agak ditunda ini supaya selesaikan dulu kegiatan-kegiatan tahun Parasini Rohaon,
tahun merayakan ulang tahun yang ke-57 dan pesta Gutilon supaya tidak tumpang tindih. Tunggu dulu operator, nanti dulu ya. Itu dasar hukumnya. Nah, Pak Duahon memang agak lambat prosesnya pelaksanaan rumah dinas ini karena begini. Sebenarnya sudah ada tim kerja yang katakanlah pra panitia. Saya dengan teman-teman sudah membentuk tim kerja tidak formal untuk mendesain dan merancang bagaimana rumah ini akan kita bangun. Yang jelas rumah akan kita bangun dengan tetap ada fasilitas parkir di bawahnya. Supaya mengurangi menambah fasilitas parkir yang ada sekarang. Itu konsepnya dulu. Kemudian setelah kita undang teman yang bisa membantu, saya katakan membantu bukan dikontrakkan atau tenaga profesional dalam artian di tender, tidak. Jadi hubungan baik. Kira-kira bulan Agustus sudah mulai dia kerja. Kebetulan dia juga kerja di proyek untuk menyelesaikan pekerjaan tender sampai 31 Desember tahun 2022. Di salah-salah waktunya yang ada dia coba menggambar, mendesain dan sebagainya. Pendek cerita sudah dilaporkan kepada kami untuk sudah siap membangun rumah dinas tetapi 2 waktu itu. Karena memang rencana dari awal kita adalah 2 rumah menggunakan lahan yang tersedia di sana. Tetapi setelah dilaporkan seperti itu, ternyata Amang Pendeta Sok mengatakan Amang bukan 2 rumah, tetapi 3 rumah. Karena waktu itu Amang Pendeta baru pulang dari Tarutung, sudah minta tenaga lagi pendeta yang ketiga. Dan kita sudah datang, sudah kita saksikan sekarang, sudah datang beliau itu Pendeta Surya. Jadi dari 2 rumah tadi sudah digambar, sudah selesai. Kemudian kita harus membangun lagi 3 rumah, berarti konsep yang lama harus kita abaikan. Itu makan waktu. Oke. Kira-kira bulan Desember kalau nggak salah sudah mulai kelihatan ini dengan beberapa koreksi bla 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 begitu. Pada tanggal 12 April kemarin hari Rabu barulah bisa disepakati oleh si drafter menggambar rumah ini yang mendesain dan sebagainya, termasuk perhitungan RAB, rencana anggaran biayanya yang sudah diperiksa oleh Ahmad Tasetua John Pri sebagai panitia yang ahli di bidangnya. Pada saat itulah disepakati RAB-nya sekian, kemudian dasar gambar rumah ini akan kita gunakan untuk mengusulkan IMB yang namanya sekarang adalah persetujuan bangunan gedung BPG, kira-kira begitu. Jadi sebelumnya kita sudah usul juga, sudah diurus ke kelurahan namanya IRK, informasi rencana kota kalau nggak salah ya, ke kelurahan, nanti akan diurus berdasarkan itu sudah keluar izinnya, sudah mereka survei ke sini, dilihat apakah gambar kita ini sesuai dengan ketentuan Perda enggak, berapa meter dari jalan dan sebagainya. Itu sudah kita terima izinnya, sudah oke, tinggal melanjutkan dengan perlengkapan administrasi, nanti diusulkan ke camat untuk mendapatkan IMB atau istilah yang sekarang adalah PBG, persetujuan bangunan gedung. Semoga tidak lama. Dan tetapi pertanyaan sekarang, siapakah yang berkewenangan dalam hal ini? Apakah camat atau wali kota? Mudah-mudahan camat, karena lebih cepat. Kira-kira begitu. Nah itu rencana awalnya dulu. Sekarang tanggal 12 April kemarin kita sudah sepakati RAB-nya. RAB-nya setelah dihitung-hitung, tolong tambah, operator tolong tambah rumah. Halo? Ya. Ini rumah yang akan kita bangun yang menghadap ke utara. Menghadap ke utara, saya sudah katakan tadi, bawahnya itu akan kita siapkan untuk parkir yang menghadap ke utara ke rumah siapa di Situmorang. Ini 2 rumah.
untuk pendeta fungsional dengan luas bangunan 131 meter persegi per rumah. Jadi kalau 2 rumah ya 262 meter persegi. Kira-kira begini. Kemudian satu rumah menghadap ke barat, yaitu menghadap ke gereja lah kira-kira. Cuman gambarnya belum siap. Itu nanti untuk rumah pendeta resort. Luas bangunan 217 meter persegi. Sehingga kalau di total luas bangunan, kalau hitungan-hitungan seperti orang awam seperti saya, maka jumlah luas bangunan atau luasan bangunan yang akan kita bangun itu 479 meter persegi. Dibulatkan 480 meter persegi kali indeks 4 juta per meter persegi. Sehingga terdapatlah angka 1 miliar berapa ini? 920 juta untuk 3 rumah. Ya, saya ulangi 1 miliar 920 juta. Kemudian karena kita akan menggunakan fasilitas parkir di bawahnya, fasilitas parkir itu dihitung 240 meter persegi kali 2,5 juta per meter persegi. Maka didapatkan biayanya 600 juta. Kalau dijumlahkan ini menjadi 2 miliar 520 juta. Lalu karena ini rumah dinas, kita harus lengkapi semua perabot rumah tangga segala macam. Tempat tidur, lemari es, segala macam, AC, segala macam, kursi tamu, dan kita hitung ini sekitar 480 juta. Mudah-mudahan lebih ringan, lebih murah nanti. Tadi ada saya dengar diwartakan, terima kasih berikan bantuan tempat tidur kepada Inang Jozor. Barangkali juga untuk mengisi ini bisa partisipasi dari teman-teman untuk membantu melengkapi rumah dinas itu. Kita harus siapkan AC, ya kan? Ada TV paling tidak 1, tempat tidur, lemari pakaian dan sebagainya. Rumah dinas. Jadi pendeta masuk tinggal pakai, pendeta keluar tinggal tinggalkan. Itu saja. Nah, kalau kita bangun ini, maka kita tidak perlu lagi ngontrak-ngontrak. Sudah 57 tahun usia gereja kita ini belum ada rumah pendeta. Agak prihatin kan? Kita punya gereja begitu bagus, kita punya fasilitas untuk pendukung kegiatan operasional gereja cukup bagus, tetapi kita nggak punya rumah pendeta. Inilah yang mendorong sehingga harus segera kita bangun rumah pendeta ini yang disebut rumah dinas. Itu alasannya. Kalau dihitung secara biaya, saya tadi tanya kepada Inang Bendahara, kira-kira berapa Inang ngontrak per tahun rumah pendeta itu? Antara 40-50 juta per tahun. Kalau tiga pendeta 150 juta per tahun. Tidak gampang mencari uang 150 juta. Apalagi sekarang kita harus dukung pembagian 55-45 untuk mendukung sentralisasi. Tidak gampang. Oleh karena itu harus segera kita bangun ini, kita selesaikan rencananya awal Desember kalau bisa selesai. Kalau dimulai nanti kira-kira Mei, mungkin 5-6 bulan selesai kalau semua dana tersedia. Artinya begini, proyek pekerjaan harus jalan terus. Dana nanti kita cari. Kira-kira begitu. Tidak boleh dia berhenti karena kekurangan dana. Itu prinsip. Kalau tidak, maka sampai awal Desember mungkin tidak akan selesai. Saya sedikit mundur lagi kepada rapot huria. Pada waktu rapot huria itu memang ada tertulis di situ, tertulis untuk jangka sedang, kalau nggak salah, supaya gereja mengecek atau mensurvei itu rumah yang di depan gereja. Ada rumah sini yang sekarang masih kosong. Waktu itu emang pendeta WK mengatakan rumah itu 17 miliar. Kemudian memang pendeta mengatakan jemaat HGB Orang Lama itu baik-baik semua orangnya. Kalau itu kita beli dengan 17 miliar, tinggal kumpulkan 170 KK kali 100 juta. Jadi itu. Inilah salah satu poin dari rapot huria. Nah kebetulan pada waktu lansia pergi kebaktian Padang yang ber-AC ya. Di di tempatnya
Kenasi ya. Di situ terungkap dialog antara kami dengan pendeta resort, apa masukan-masukan yang bisa diberikan dalam rangka pembinaan lansia. Salah satu waktu pembicara adalah saya, waktu itu bulan Mei ya, tahun 2022, saya tanya, ini amanat dari rapot Huria tentang yang 17M bagaimana aplikasinya, Mang? Ternyata belum, dan saya sarankan bentuklah tim untuk survei dan negosiator. Akhirnya saya ditunjuk jadi ketua untuk menego itu. Saya rekrutlah teman-teman, Amang Freddy Serai sama Dewi Silalahi. Saya coba hubungan kepada yang punya rumah itu secara langsung melalui Teguh Satpam, supaya tolong kalau datang ke sini minta nomor handphonenya, saya bicara langsung. Sampai tunggu 1 bulan. Kurang lebih begitu. Ternyata nggak datang orangnya. Akhirnya saya gunakan spanduk yang ada di situ. Di situ kan ada spanduk, dijual, hubungi ini. Saya kontak, ternyata ibu orang Batak. Saya bilang, Inang ini, oke, berapa itu harga rumah? Dia bilang, harga jadi Mang ya, ya berapa? 13 miliar. Terus saya katakan, Amang Inang, bukan saya yang beli, tapi untuk gereja, mau dipakai pendeta. Tolong turunin harga dong. Oke, harga mati 11M. Ya, dari 17 ke 13 ke 11. Nggak bisa kurang lagi? Enggak, oke, saya catat. Sesuai amanat dari pendeta resort waktu itu, tolong juga dijejaki rumah yang dipakai sekarang. Rumahnya Amang Desmond Parhusip. Saya kebetulan ketemu beliau di konsistori, saya tanya, Amang mau jual nggak rumah itu? Mau dipakai pendeta sekarang? Dia lihat ke saya, Amang mau beli, bukan untuk gereja. Berapa harga? Harga gereja loh, aku bilang. Harga gereja dia bilang 23 juta per meter persegi. Luasnya 350 meter persegi. Kali 27 juta sudah 8 miliar 50 juta. Ya kan? Jadi kalau ini 11 miliar, Amang Desmond 8 miliar 50 juta, ini bukan dana yang kecil. Masih penasaran, saya ngomong lagi sama si Tua Ramos. Itu Ramos, mana ada orangnya? Amang mau jual nggak itu rumah sama anu? Saya dengar itu 250 meter. Dia bilang, mohon maaf Amang, kami tidak berniat untuk menjual. Itulah penjejakan yang kami lakukan. Semua ini kami laporkan kepada pendeta. Tertulis. Dengan saran. Saran karena ini 11 miliar, ini 8 miliar. Saran kita bangun saja rumah pendeta dengan menggunakan lahan yang sudah tersedia. Kita sudah beli itu kurang lebih tahun 2015 kalau nggak salah. Sebesar berapa? 5 miliar 400 juta kalau nggak salah. Amang pendeta langsung setuju. Oke, kita wujudkan itu aja. Lalu tidak mau tua tiki, lalu sama sama ketuaan ada. Ketua panitianya, wah saya bilang jangan Amang, saya udah tua. Ada yang lebih muda-muda lah, PKM segala macam. Tolong aja mereka dilibatkan. Akhirnya terjadi dialog, begini aja lah Amang Serai bilang, Amang sosialisasi dulu pada saat rapat Parhalado, apakah semua setuju? Apakah ada mungkin generasi yang lebih muda, yang lebih energik dan sebagainya. Kira-kira 2-3 minggu setelah itu kami ketemu lagi di sana. Kebetulan ada kegiatan-kegiatan latihan KOR lansia waktu itu dalam rangka festival KOR lansia sedistrik. Berbicara dengan pendeta Amang Sitorus, nggak setuju kami sudah Parhalado, hamuma ketua panitia pembangunan di rumah dinasi. Saya merasa bangga, terharu dengan catatan berarti pada benak saya, semua setua mendukung saya sebagai ketua panitia. Ini sebagai modal dasar untuk kerja. Tetapi di satu sisi saya mendengar masih ada juga suara-suara seperti yang saya katakan tadi. Ada juga yang mengatakan, mulai kapan dia ditunjuk sebagai ketua panitia? Ini saya bukan maaf ya untuk Parhalado. Supaya kita sedikit menyamakan persepsi lah begitu. Karena ini kita pekerjaan kita bersama. Begitulah kejadiannya Mang Yonang. Jadi dengan saran itu, pendeta memutuskan oke, Amanglah jadi ketua. Tidak lama kemudian, pada tanggal 4 Desember kami dilantik sebagai ketua panitia bersamaan dengan pembubaran panitia Pesta Gotilon dan tahun para senior Dohot tahun ulang tahun. Itu perjalanannya.
Jadi sesuai dengan sulitnya tadi mendapatkan gambar untuk desain rumah itu, makan waktu, baru tanggal 12 April kemarin bisa kita tentukan berapa RAB-nya dan berapa surat-surat yang perlu diperlukan untuk mengurus IMB. Nah, itu secara secara lengkap. Oke, tolong gambar berikutnya. Nah, ini sebagai saja untuk diketahui, gambar pertama ini lantai 1, terus lantai 2-nya begini, lantai 3 lanjut. Setiap rumah punya 3 kamar tidur. Ya. Jadi cukup cukup presentatif ya. Jadi rumah yang akan kita bangun ini memang bukan rumah SSS-nya 7. Rumah sangat sederhana, selonjoran saja sangat susah. Bukan itu. Yang layak, 3 kamar dan sebagainya untuk pendeta loh ini, ya kan? Nah, mengapa saya katakan tadi kalau bisa awal Desember kita sudah selesai? Maksud kami supaya inilah kado Natal dari RUAS untuk pendeta. Mudah-mudahan dengan catatan mari kita berpartisipasi secara positif dan aktif. Sekarang berapa dana yang kita sudah miliki? Saya mengajak Mang Inang tolong dibuka Warta Jemaat hari ini. Pada halaman 1 yang judulnya Varia Warta Pembangunan Rumah Dinas Pendeta. Ada di kolom grand total, kanan atas itu grand total 1.153.265. Ini adalah akumulasi dari Pesta Gotilon, kalau nggak salah sekitar 600 atau 700 juta. Kemudian sekarang udah 1 miliar lebih, 1,1 berarti kita sudah mendapat tambahan 400 juta sejak diserahkannya hasil Pesta Gotilon kepada panitia. Ya kan? Metode yang digunakan untuk penggalangan dana ini sampai sekarang adalah dengan dua cara, yaitu amplop. Amplop ya, minggu berlaku mulai kalau nggak salah mulai Desember ya, mulai Desember 2022. Selalu tiap minggu diedarkan amplop seperti ini bersamaan dengan acara. Saya himbau, di sini kan ada amplop untuk pembangunan. Saya himbau kalau A, B, C ini atau apapun namanya, katakanlah kira-kira 5.000-an gitu ya, 5.000, 5.000. Kalau ini tolonglah paling tidak 10 atau 15. Ya kan? Kenapa? Karena supaya selesai pekerjaan kita itu. Kalau ini dipukul rata, agak keser juga itu nanti. Itu himbauan. Masa nggak boleh menghimbau sih? Terus yang kedua Tok Ripe. Tok Ripe dikatakan 50.000 per kakak per bulan. Sekarang kita buka lagi rawat terjemah tadi. Lihat ke bawah. Ke bawahnya ada. Total dari Banjar, 16 Banjar, bla bla bla. Ini mari saya mengajak para pengurus Banjar plus para situa Banjar berkoordinasi untuk membaca ini dan mengevaluasi. Saya menghimbau seperti itu. Coba lihat misalnya Kampung Perigi baru 7 keluarga. Berapa sih jemaat di sana? Baru 7. Ya kan? Nah, padahal ini kan untuk program 1 tahun. Tolong dievaluasi dong, tolong digugah teman-teman kita yang sebanjar itu untuk berpartisipasi. Tidak, pengertian Tok Ripe ini tidak kaku bahwa hanya yang sudah berkeluarga. Bagi keluarga yang anaknya sudah kerja dan sebagainya, borun sudah kerja, tidak salah untuk berpartisipasi. Apapun namanya, mau Tok Ripe kek, mau apa kek, sumbangan, ucapan syukur lah, apa segala macam, tapi langsung dialamatkan kepada nomor rekening panitia supaya tidak sibuk antara bendahara panitia dan bendahara gereja. Nah, itu aja masalah Tok Ripe ini 50.000. Sekarang rokok kalau nggak salah 1 bungkus 40.000 ya, iya kan? Nah, kalau satu bungkus 1 hari, 30 hari merokok 30 bungkus, hanya korban 1 hari aja sudah mencapai 50.000 untuk Tok Ripe. Supaya dengan penghimpunan dana ini bisa segera kita selesaikan proyek itu. Di samping itu Mang Inang, saya sosialisasikan juga panitia dengan sudah merencanakan dengan baik untuk tanggal 6 Mei, hari Sabtu yang akan datang, tanggal 6 Mei, kita akan melaksanakan
penggalangan dana lah dalam dengan judul ucapan syukur. Dengan nanti kita undang beberapa yang dari Banjar-Banjar, tolong dikoordinasikan ini dengan baik supaya kalau bisa pada tanggal 6 ini semua tercover. Berarti kekurangan kita sekarang ini 1,1, target 3 miliar, masih kekurangan 1 miliar 900 juta, kira-kira 2 miliar lagi ya. Tapi jangan khawatir, pengalaman kita dulu Sopo Praja ternyata baik-baik juga kok, selesai dan indah pada waktunya. Asal kita mau berperan serta. Tarima hulala nabi pasahatoku. Saya tutup dengan firman Tuhan yang mengatakan Galatia 2 ayat 6, bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu, demikianlah kamu menaati hukum Kristus. Yang kedua, di hata-bata di dok tapakna do tajomna rimni tahido guguna. Artinya kebersamaan itu sangat merupakan kekuatan untuk menyelesaikan pekerjaan itu. Terakhir, cendrawasih burungnya Irian. Terima kasih, mohon dukungan. Melatih Manginang, mohon maaf boleh ada tutur kata yang kurang berkenan. Salam, Horas.
Dami di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ati-ati dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta kita saparsaura di minggu saderion. Hatan itu hatta imana gabe turpuk jamita. Di minggu saderion imana tersurat di Hesekiel biddu 36 mamuk kamaisian ayat 22 sahatu ayat 27 sonon mahatan itu hata tersurat di sita payutihu ma di bahini dohonon muna matu pinopar ni Israel sononod dohatan itu Tuhan Jehovah dada alhamu au mabay songoni ali pinopar ni Israel ala ni guarhu na badiaido na niramunan muna di tonga-tonga ni bangso parbigu akka hasahatan munay jala au na pabadiahu guarhu na tibuli naung niramunan di tonga-tonga ni akka bangso parbigu na niramunan muna tahe di tonga-tonga na sida asa tung ditadda akka bangso parbigu au do Jehovah ninna Tuhan Jehovah ia dungku perbadiai diriku di bagasak kamu di hadapan muna jala au membuat hamusia nakka bangso parbigu jala peluhutokku do hamusian saluhut akkaluat jala buanokku do hamu mulak tutano munai dungi urasonokku matu hamu aek akkanatio asatung iasamu urasonokku do hamu tahesian saluhut haramunon munai doho sian saluhut gana-ganan munai jala lehonokku tu hamu rohanai baru doho toddinai baru tu bagasan ate-ate muna jala ucatokku do roha betu siad daging muna jala lehonokku tu hamu roha sibuk jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna jala au mabaheca asamar parangi hamu di bagasan akka patikku akka uhuppu pe radotan jala patupaon munado ima yang gosahatna hamu akka dongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai molo taida di galup ayat turpukta sadarion apala odol jala takas do didok ima mulai sian ayat 22 sahatu ayat 27 didok alani guarhu nabadiai imana gabi melatar belakangi saluhutna turpuk tahun. Na sinuarahon ni debata ima tu bangsona bangsa Israel na terbuang di habuang Babel. Terbuang bangsonai alani na manibil na mangalaosi na berkhianat na dosa bangsoi dia dopan ni debata gabe di paloas debata di pasubu debata terbuang nasida tu habuang Babel nunga terbuang alaidang sadar diri saitongdo martakang ni roha dia dopan ni debata dang marhamu baun
Jisarupa mapabain ni sibulisi tu nasida. Nunga medebu laos iti batangga muse. Jala nasida sadiri do mabaini. Masa si taonon itu nasida. Sialanido songoni parirna hacitna jalalam do nasida. Sian di bata didok gaber lam ramuddu ngulu nasida. Dangadong bikabadiaun jalabakat didok do didok di bata do tu nasida. Kamu bangsokku molo disadari kamu pabahena pangalahaw muna dosa munay haru kamu sadiri ikom magigi mamereng dirimu sadiri. Nina debata tu nasida kamu sadiri ikom magigi mamereng dirimu sadiri. Langsongonido debata makagigihon nasida. Ima makagigihon hadosaun nasida. Hape rodo debata mamilit bangsoi gabe bangsona maparbadiai bangsoi ala bangsona ala nabadia do debata. Alai gabe diramuni nasida. Markite-hite ima pengkhianatan pabahenan pangalaho halum lamon dosa na pinatupan nasida tu debata. Sialani mahamuak kamang dot tamuak kenang tung so tarbain ni bangsoido tung so tarbain ni jolmaido paluaho dirina sian haramunonna sia pardosaonna. Dakolan bangsa Israel di turpuk tahun sahatu partikian nuengon ngulutta dan terbahen ni kita jolma paluaho kita sian haramunon ni pardosautta. Alai bui hita gabe yas badia nasopatu yas jala badia alai alani asni rohani debata di bagasat diri ni anak na Tuhan Yesus Kristus gabe diburi gabe dipayas ditahirkan ima didok diuras hita sian haramunon ni pardosauni gabe yas hita ima nabura na minggu na salpu tahalason ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus dohot ari hagihiyun ni Tuhan Yesus Kristus ya kamatian untuk mentahirkan laho manguras sita asayas sialanido niulakan mamuse markite ayat 22 tekas didok alani guarhu nabadiai inna debata alani guarhu nabadiai nani ramunamunai karena namaku yang engkau najiskan. Ima padok ni debata. Sialani Roma debata sadiri patupahon ulau tu dirina. Didok mamuse ayat 20 jala au pabadia honau. Justru mahamu kamang dotta mo kenang jala au pabadia honau ala ni guar huna badiai. Naing dohonon na disi anggo siya kamu jolmaido tung sotar bay muna lao pabadia guarhi justru sebaliknya holan na mga ramuni guarhu dohamu hanya menajiskan namaku hape guarhu na badiai nung ngahulopokon tu bagasan ngulumuna tu bagasan roha pikiran muna alai iramuni hamu hati dan roh
Yang ada padaku sudah kuberikan kepadamu, tetapi engkau najiskan. Imana rubi. Sialanido gabidok de batasa halinari jala au pabedia hogwarhu. Jala didok mamuse ayat 24. Jala au mabuat. Mabuat ise, mabuat tamu. So si mabuat tamu sian gabolisop ni dosa muna. So tungla gabi say merbutak kamu. So tungla gabi say kotor kamu. Ikonaw na mabuat, mangangkat, manugu. Jala didok mamusay ayat 5. Duku buat dungi urasonok kumatuhamu. Ima ayat 25. Dungi urasonok kumatuhamu. Ima aek akanatiyo. Buatok kuma aek natiyo. Laho mentahirkan. Laho payasok kamu. Selanjutnya tindakan di Tuhan masih songoni. Tuhita. Jala didok ayat 26. Jala lehonok kudu Tuhamu. Holan nasihat debata masudi. Jala lehonok kuma Tuhamu. Nina ayat 26. Ayat 27. Musa didok. Jala lehonok kuma todikku. Tu bagasan ati-ati muna. Mula talanjut to dapat hamuak kamang doh tamuak kenang. Sudah hita. Ayat 20 lalu. Satu ayat 30. Ayat 20 sia. Jala au paluahuk kamu sian saluhut haramunon muna. Ayat 30. Jala au pagoda keparbueni kau. Dohok gogo ni tanui. Asa unang rapper hamu namar lapatan. Hupas-hupas makanan niula di tangan muna. Asa gabi na niula sinun rapinahan. Sudah siap debata. Atong molo sumiru siap debata. Adong do pesi pangasahonon ni jolma. Tukso adong do. Hamak kadongan na hinaholongan di bagasan buat itu hatta Yesus Kristus. Efesus 2 ayat 8 didok. Aisian asni rohado ubay na malua hamu. Dalan hapor siaon. Jala dada binahen muna. Si leon-leon ni debatado. Jadi holan at sugari kita mengalami di bait dongata akan asopatu akan dajak tu kita bah sehali dua hali boleh kita sabar patulu hali hot dang be ayalana ido edde ido satu kali masih kumaafkan jangan sampai 3 kali kan itu kan. Ima hatani di portibion. Di portibion deda. Aidang gabi bui pertudus sonot toni tu Tuhani. Dangok kedok Tuhani rupani jangan sampai 3 kali. Dah. Kornya kainatai 70 kali. Itu kan? Memaafkan. Kali sekian. Dan taretong. Jala ido belgani asni rohani di bata tuk suadong do nagabi bui pabaken ni bangsoi tuk suadong do bui pabaken ni jolmai haulionna dia do pa ni di bata asagabi maluan na sida ay haro debata sa diri madok. Ayat sugari disadari hamu. Dirimu na ninna tu bangsoy. Inna tu jolmay. Haramunon muna. Hadusaw muna. Tung hamu sa diri. Giyahan
magigi mamereng dirimu sendiri inna debata. Ala yang gua udang songoni ido na ido ni debata. Ala di do di terpuk tahun. Ala ni habadiokku, bahenokku ma, lehonokku ma, patupaokku ma, pasu-pasuokku ma. Sialanido hamok kamang lotamok kenang hita saluhutna. Buanon ni debata ma. Bangsoy ala ni asni rohani Tuhani. Bangsoy na terbuangi. Ima sian habuangan. Buanon ni debata ma. Jolma nani asian nai aka jolma pardosai. Siap perbudakan ni hadosaunna. Ima tuhaluaon. Imana pinatupan ni debata di bagasa diri ni anak na Tuhatta Yesus Kristus. Gabe di palua, gabe di perbadiai. Ido satado naso patu gabe dipatutkan, naso layak gabe dilayakkan. Naramun gabe ias alaniaha. Ayat di Dokma ayat 25. Dungi uras sonokku matuhamu. Aek akan natiyo asatung yasamu molo neng dohonon na disi ibu Tuhanima aek natiyo payason iparidi ipayas asa unang adong betatak asa unang adong be lohot na kotor di pamatang tai. Ala dia, aiko patu paun ni debata aduhi. Ala standar ni debata. Kesempurnado. Habadiaudo. Sialanido menyempurnakan nguluni hita jolma. Pabadiahu nguluni hita jolma. Tukso terbain ni hita jolma do. Patu pahon itu dirita. Holat debata do. Di bagasa diri anak Tuhan Yesus Kristus laho menyempurnakan laho pabadiaho kita. Aina di perbadiai debatado hita di bagasa diri anak Tuhan Yesus Kristus. Ido sagabi bu hita malua. Asa sialanido narobi di pajadi honon di pamiliton ni debata tu bangsoi nunga di pasaha dian roha dohot todina alai nunga di ramuni alai Roma debata di Dokma ayat 26 muse jalale honokku matuhamu roha nai baru dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna jala ucatokku do roha batu siad daging muna jalale honokku Tuhamu roha sibuk. Allah akan memberikan hati yang baru dan roh yang baru. Daktar tuhori, daktar buat ni jolmai, mana usaha ahape. Si leon-leon ni tuhat taisa bingdui. Sahat tunguluta tutikion. Lehonokku ma. Roha doho todine baru tuhamuninna. Aon na maulup-ulup amanginang. On na malas ni roha di hita. Ay molopola di leot tu hita. Roha ne baru. Doho todine baru. Namar lapatan di si. Nguluta. Ngolu manang hidup yang baru. Jala buat ni debatama roha batu. Ay memang sentral laido di dok debata. Roh ate-ate. Ayod nama bain nama berusak. Molopola siga. Alai molopola dinggar rohai dinggam mesuli. Ayo si pata
Nana yang takon ni buaton ni si bulisi rohani jolma itu kan? Itu. Asa rupa doi. Ba nang tu hita jolma. Molo pole do rupani. Dia kena terpaut rohana. Amang ditakoho rohakku molen na kan? Dibuat rohakku inna. Ayo dah kubo to rupani so namang situ yo sotu hala inang burusia gian. Tung buhado pa buat ni rohani amang situ yo sotu amang tu inang burusia gian. Pas dura ido inang burusia gian non hati hai bah tung malodo ho bah manak ko rohaki mabuat rohaki mungkin inna durada. Rohai ido na ni jamoton ni Tuhani jala alani no do markite kuaso ni Tuhatai di pasahat roha do tod di baru ai do saido rupani ai hola bangsoi imana di pebuangan songon ido nang buing uluni kita jolma tu partikian waing bajugal hu butul doho si jugal roha molenna marroha batu molo pedido ima leonok marroha daging ina na marlapatan ikol labok dak sai karas rupani kan jadi molo sai karas sarupa do naur rupani ikon hinder konon di jolma do gijang ni roha ala dia keegoisan keakuan yang tinggi itu adalah tinggi hati. Sama dengan namar gijang ni roha do tuadopan ni Tuhani. Molo soolo palabokkon ate-atena. Palabokkon rohana. Ay molo say membatu do rohai ate-atei. Haruhata ni Tuhani pe. Dan siap masuk tu si. Alay Roma de bata. Ala nunga say diramuni bangsoi. Habadiaun ni guarra. Allah punya kuasa. Di pasahat di batas diri ma roha doh tod di baru isar sarhumma roha na membatui jugal ni rohai nasai payutihut hagio ni rohana pikiranna pardagingonna nasosai tinggil jala uduk olo tu parsuruon ni hatani Tuhani. Sialani do hamuak kamang do tamuak ngakina saluhna. Didok ditopik ta minggutta sadarion. Marparange hobbar tuhatani di bata. Namar lapatan mangargahon ikut diparar takas. Ikut targahon jala taparar takas ima. Pabahenan si leo-leo ni di bata tungolutta. Ibana do maperbadia kita, ibana do payasok kita, ibana do manguras kita, ibana mangaleo todina, doho rohanay baru. Jala sahat tu ayat 30, ibana do mamasu-masu, ima aka naniula ni tangan ni kita jolma. Asa gabe marparbue ay didok do ayat 30 jala au pagodak ko parbue ni hau do gogo ni tanoi asa unang be teanon muna elahela ni haraparon di tonga-tonga ni akabang suparbigo minggutta saderio di guarido minggu kuasi modo geniti namar lapatan songon poso-poso na baru tubuh nawasan disusun atama. Namar lapatan di si ima ketergantungan nih sahala poso-poso na baru tubuh. Ima tu asini na torasna. Ala ido na gabinguluna. Ala ido na paling bermanfaat tu ibana. Songon ima nak kita. Nahikon. Totong makari koton hatani Tuhani dinguluta.
songo poso-posoi, ne baru tubui. Ketergantungan tunatorasna 100%. Molodok ketergantungan tunatorasna 100%. Na iko 100% ma tinggil tumangihon hatana. Sila ni mahamok kamang dot tamak kenang hita saluhu na. Di minggu sadarion. Patupot tama. Ima. Acara pensiun tu sahala situa. Amang situa ios. Simajutak. Dung nasalilingon. 30 sada tahun marhubas itongan ni huriata. Hata ni Tuhani. Perjami tahun ni nasida hala amangon. Perjami tahun sian hata. Perjami tahun sian kapabahenan. Nauli na denggani. Ikonido na gabi. Ingotot na gabi. Jamita tuhita. Asa di pasu-pasu Tuhanino ni jala gabe tubuh merperbui di hita. Unang saya taida. Ima diakka hahurangan. Basutung la gabe tadok. Ayamang ayamang situ yoson mulu makatai baitur si puas-puas do si tobom-tobom. Inna rupani kan ba memang itu. Alai ay bodo rupani halak batak sitong do nedok na alai apala odol apala takas holong ni rohano mamering sasahalak alai gabe dileai. Itu kan? Ayolo do songoni. Pajupang dohot ngaliling pajupang dohot contoh nama nang na duli-duli anak ni halak. Amang ay sido taheho inna anak ni siano amang tahe babanya manion inna rupani satewi. Itu kan alai ni holong na. Itu alak batak. Alai holong na dui. Bahkan lu kasar sia ni. Setabi rupani mulo ni tahun disot. Alai beragam dua kacara. Alai ini dia donang sidota. Ima dia kena positif. Asa gabi terjakok kita di bagasat Tuhani gabi di pasu-pasu Tuhani mai tubuh jalan merparbue. Ba tatanyakon amang situa yosodoh inang berusia gerap do keluarga. Asa gajang umurna. Jalaboy tetap mangulahon ima ulaon hasit tuaw ni. Ay do molo dihita saat tu namate hasit tuaw ni. Siap purna tugas na sila siyan ulaw tugas do. Alay molo bakti taringot tutohonak situay torus de sa liling mangulo na sida. Jala hala inang bursiagiya pidang nagabi boy dohonon ni hala inang bursiagiyan. Bawang ngabi ngapisiyo na mata. Banang be dang be inatan ni situa. Bate tak ada inatan ni situa. Be ko tak dominar perdepan ni nang rupani songo minar na si songonari. Iyo. Na paduahon. Imana hobar tu panitia tu bangunan ni rumah dinas. Amang inang molo nang tajakok kata ni Tuhani mengulu jala marparbue. Ahabe nata program pembangunan rumah dinas ni akan aposo ni Tuhani. Sau de, tulus de. Todo tutu. 50.000 sebulan. Ayang go di data ay 50% do penong mga leon. Hape nga nang setengah tahun or rupani. Iyo, hita ma manibangi. Mula pola 50.000 do sebulan. Ibaga sa minggu 300.000 mata pa habis. HP sebulan do 50.000 at palamol. Taleom ma dia na numingga tutuhani. Ala dia ay diperbadia Tuhani do hita, dipasu-pasu Tuhani do Tuhan dipamasuk-pasu Tuhani do hita atong ikon harga honot tadi. Delat tamadok mauliate. Molope saya ada program di hurian itu hatta ikor rajumat tadi na tutuhani do tapasahat. Alai ikor dohonot tado. Ahana tapasahat tutuhani. Tuk soboy do terpangasahok kita.
Asahita ng mga leon, iko dibaga sa torok ni Roha. So tung lagabi terpaksa marungutungut. Ulu-bulu inna, ay gudang dui. Ido, ay nunga sa holan na manihay. Alidang ulo mga leon. Ay doon na umaul, nagudang katana. Alidang ulo mga leon. Ulu-bulu, ana sudok nu kaparhala dui. Ay manipaliti mo si tarhona yung mabay katorangan soni. Inna rupani, hape adong do di bana, alidang ulo mga leon. Ay tardok may, songon na 2 minggu na salpu, ima, berita taringot, si huli mangging, hati-hati ta sotong lagabi si huli mangging kita. Ay ang gotuhani, dakya huli tu hita. Terbukti dia, ay alana itu hapon Tuhani do suli tu hita. Itu hapon pasu-pasuna. Ileod do tu hita. Atong aha mananaong tapasahat, tabain tu Tuhani, nang malua hita, marparangi mahita, hobar tuhatan ni Tuhani. Amin martang yang mahita. Hatamido oleh Tuhan hagugod di hami. Hatamido sulu-sulu ning ulo nami. Hatamido na maperbediay hami. Hatamido na mga leho roha do tod din baru tu hami. Hatamido manugu-nugu hami. Ima markiti-hiti to dim to di perbediay. Asa to tong mangulu hami. Hobar tulomo ni rohami. Ali Tuhan, rapoko mahami, asahona mga jari hami, laho makanguluhon, hatami, asa saluhut na hami ali Tuhan, ima aka anak dohot boruni huriam nataruli aka pasu-pasu nagudang siyako tabani aka nang pinasaha mi parjolo. Ali Tuhan ingot dohami tu akaruas ni huriam na dibagay sa parsahiton. Peter Prianto Silitonga, sintua doktorandus GP Manihuruk, nyonya situa GP Manihuruk, RS Buru Sagala, doktorandus Iwan BM Tampubulun, Padita DP Panjaitan, situa Profesor PTD Sihobing, situa Insinyur MH Sihobing, saha na 70, Ridwan Irianto Situmorang, saha Maruli Hutahayan, nyonya butar-butar sa Ormas Dilina Buru Sirait, Tony Nahal Hutapea, doh akan nasutar guari hami ali Tuhan, saha tumaw pasat hami nasida, jala rap mangidu hami ali Tuhan di bagas sa tanyang nami marsob batuho, homa na maparguguyon nasida ka di bagas sa parsahiton na, jala mangidu hami ali Tuhan, laos homa na pamalupon nasida siyan akarumang ni parsahiton na, di akaruasmu na taruli pasu-pasu las ni rohas yakko, na marulang tahun ari hatutubu, ulang tahun ari pardongas sarepeon, songoninang diaka gabi ni naniula sinur na pinahan, ragam yali Tuhan pasu-pasumi, nasotar guari hami saluhut na, mauliate madihole Tuhan, jala pinuji marsanga maguarmu, atong nang saluhut akayanak kon ni huriam, akan na dibagas sa persikolahan, perkuliahan langsung ni diak kanang karijo, ali Tuhan, sa dihoma na sida, jala to dimtod di perbediay ma, maniroy manugunugu na sida, asa totong marhabiara tuho, hola dibagas sa Kristus Jesus, martangyak kami tuho, amin. Tapuji matuhatta marinde hita, laos disomma hita pasahat papungpilian, tapuji tuhatta. Yesus
Saha mahita tu acara paborhato situa na pensiun. Jumulo mata puji tu hatta marede hita. Ay biasa tung humolso. Melengkung. Usahakan baris satu. Hurian itu hatta taida nuaing jong di juluon ima amang situa Yos Osmar Marluhut Simajutak dohot hala inang nunga digohi nasida tiki pangulaon na di huriaon dung marumur 55 tahun. Hobar tusi sipul maparulaon na makobasi di huriaon songon parhalado leleng na 31 tahun. Alani tamado pasahatotta mauliate ni rohatta tutuhatta na maddongani na marguguyhon huhut patauhon nasida sa lilingon. Mangulahon tohonan nasahat tu nasida. Akup ni unedo pasahatotta mauliate tu nasida naung mangulahon tohonani di tonga-tonga ni huriatta. Alani i paborhatotta ma nasida laho pensiun tabigima surat keputusan SK dohot piagam pensiun nasida nani jahahon ni hala amang sekretaris ni huriata. Kawan kami majolo surat keputusan tentang penatua na pensiun. Surat keputusan atau ketetapan nomor 20-02-08-07-01-4 Romawi /2023.
pimpinan jemaat atau pendeta resort AKBP Kebayoran Lama tentang penatua yang pensiun. Menimbang setiap penatua yang berusia 65 tahun telah memasuki pensiun. Membaca Aturan Peraturan HKBP tahun 2002 pasal 25.6.6 halaman 182 tentang penatua yang pensiun. Seorang penatua pensiun apabila sudah berumur 65 tahun, tetapi tahbisan penatuanya tetap. Memutuskan, menetapkan 1. Situa Yos Osmar Marluhut Simanjuntak, pensiun dari penatua HKBP Kebayoran Lama mulai tanggal 30 Maret 2023. Dan surat keputusan ini berlaku sejak keputusan ini dikeluarkan. Kedua, apabila di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini atau perlu penyempurnaan, maka surat keputusan ini dapat ditinjau kembali. Ditetapkan di Kebayoran Lama tanggal 16 April 2023. Bertandatangan Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH. Piagam penghargaan akan diberikan kepada Amang Situa Yos Osmar Marluhut Simanjuntak. Tanggal lahir 30 Maret 1958. Atas pelayanannya sebagai Sintua di HKBP Kebayoran Lama, masa pelayanan 31 tahun, sejak tahun 1992 sampai dengan 2023. Tertanda tangan Pendeta Resort HKBP. Butima surat keputusan nangujahon hami mau lihat. Dihamu Amang Situa Yos Osmar Marluhut Simanjuntak. Khobar tu aturan doho peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Nunga digohi hamu pajuun nasahat tu hamu marhubas di Huria ni tuhat tahun. Madok mauliate do nasa Huriaon. Madok mauliate do Huriaon tutuhatta. Patauhon hamu marhubas tutuhonan nasahat tu hamu. Nunga digohi hamu panguluyon na pinadaton muna uju majalo tohonani. Di pasau tamudo na pinangido ni hatan itu hatta na madok sahat ula tohonami. Tamado hamauliate honon ni huriatta akka pangulaon muna na salilingod di julo ni hatta. Ang giyak ma di julo ni hatta na hinubasan munay gabi pilihan na hutsus jalan mabuan pasu-pasu dohot hatutugu ni haporseon diaka na hinubasan muna. Kami naposo ni Tuhani. Mardongan pos ni roha di debata ama, anak doho tod di parbadia. Pinaborha mahamu tu na pensiun. Say di pararak tuhat tama, akka pakubasion muna na salilingon. Jala diramu tihamu dia ka ari-ari sidalanan muna dope tutiki nanaingro. Amin. Mauliate manang dihamu inang. Huria lausudi mahita madok.
martangi ang mahita. Ali di bata nami, nago asidohot holong ni roha, mga sahon holong ni roham lohami pasahaton, hamulateon nami, ala pangurupion mu, dinaposomon saliling 30 sada taon, di pararhomarhobas di huriamon, nung asaha diula tohonan na pinasaha mi, sa ibahin mamarparbuhi pakubasyon na jala tupahi, patugu haporsyaon ng pakirimon di ruas ni huriam, tuhanguluan sa liling-liling na. Tung penunga sipul pangulaon na, di haparhaladon, sa itong patugu, jala palas marohana, leon hahipason, asa totong marsitutu mabuan hala tuhaluaw ni. Tangan mo nago pasu-pasuima, manugunugu na sida dia kaari-ari ni, hatu-hatuaon na, asa totong manaili tuho, pasu-pasu manang keluarga sa luhut na, ianakon, rodi pinoparpe, asara mangulupon pasu-pasu na nilehomi, akup ni iya tungadong hagaleon, doot hakurangan ni dongan namion, di pangulaon na nasa lilingon, holong mima na makukupi sa luhut na, pinuji maho Tuhan, rodi sa liling-liling na. Amin. Tu akado nga parhalado, asing miala amang situa yosdot ala inang, tetap dopita jongjong dison, isiamu kumamu. Tu akado nga parhalado amang inang, buy mahita hudul. Acara selanjutnya diaturkan amang situa jesinagama. Noeng pe saat mahita tu nama dokata, na parjolo nama dokata sian ruas, pinasaha matiki, na parjolo tu amang J Manulang. Shalom. Oras ba dihita sa luhut na. Jadi na pinarsangapan amang padita resort, amang padita Jeffries daon. Suang-suang nang di hamo parhalado nami, ama nami do tinanami, parhalado ni Uriaton. Mula ati matadok tu amat tapal yang kapasay, natutong dobi mga leon, tikin alehato dihita, buhita marpunguni baga sa tikion. Suang-suang nang di hamo sa luhut na, ama nami inanami, dok dabu sebulung ruas ni huriata HKBP keberalaman salom badihita saluhut na. Jadi au jong-jong di sonwain songon perwakilan sian Banjar Ciputat sekitarna on mandokun hata tu amang situ ayo si Manjutak aranong purna tugas na sida tu di bagasan serion. Jadi terluwi ma tu Banjar Ciputat sekitarna te tungau penwain na pasaton hata tu amang situ ayo dus marwata te. Jadi tu amang situ yo si Majuta do inang mulai ate ma pasahat kami itu kami sian ruas Banjar Ciputat sekitarna saat bersyukur mulai ate itu amang di pangulam muna di pakubasya muna na salilingon di huriat taon buido hubir kami rupani pangulam ni amang na salilingon terlebih ma di Banjar Ciputat sekitarna kami sangat bangga melihat amang pelayanan amang di Banjar na salilingon mulu binerang do rupani mulu adong akan namasa kegiatan di Huriat terluwi manang di Banjar Ciputat sekitar selalu do abang membain di WA Group. Jadi sudah anggota di Banjar Ciputat sekitar sudah tahu dalam boto sudah akahana pina namasa di Banjar. Kedua musye mulu akan nama rodang tahun adalah saya ini mulu pertanyaan Banjar betul perjulu. Molo laut pertanyaan Banjar amang selalu do mabuan kainata naso along be amata. Jadi jemput amang tung saya dong pertanyaan di taruhan amang musim itu jauh. Jadi bangga hiya dua amang merek pangudam-mudan salingon. Kedua musim molo dong sebelum pertanyaan selalu do amang manaruhon buku acara itu setiap jabu. Jadi aku kadang kita berjumpa abang situ namion.
Ulan lau manaruhan hai tetap do dikelilingi setiap jabu lepas haton ulan acara pertanyaan ini. Jadi mulai mamang di sudina ke pelayanan muna ke pabahinan muna na salilingon nak pinasa muna di Bajarta suang-suang inang di Huriaton. Kami sangat merasa bangga mang di pelayanan muna. Saya dari orang purna tugas masuk tu amang sian esit tuaun. Jadi molo hai medokon nang pe nata pe song nedokon yang padita naking purna tugas sian Huria anggo tahunan situai telak dari satu sering mengudu tu pe. Jadi kami sangat berharap memang lalu kami sian Bajar Ciputat sekitar asal tetap menjadi amang aktif di kegiatan di Bajarta. Ima panggilan nami memang terluwi ma di kota asaroma dot amang do inang ate inang. Jadi di pasu-pasu tuata memang sudah kapala yang muda salingon, dia mah ipason do gajang ni umur tua mang do tidak ngate, terlebih matu inang di son, pasturuana minang, lamu tu sehat na inang, tetap bui mendampingi amang mengatu dia pe alunga ke acara-acara di keluarga. Jadi suang-suang ini ya, buat anak-anak ya, kami juga mendoakan kalian supaya kalian menjadi anak yang baik, anak yang berbakti kepada orang tua. Bagaimana supaya bapak dan mama bisa bahagia, ya? Kami juga sangat berharap itu pada kalian. Jadi tupe sautik na hudok kono saya tuhat teman masuk-masuk di minggu tadi bagas Rion nunga tapi gina king hatane na pinasa niya mapadita saya giat mai itu boy taulah di padara ningo luta siya siganu pare. Mulai ate mari tuhat mulai ate madang dihida saluhutna. Salam. Jadi pinasa mamuse itu nama dokada sian Bajar Pondok Cabe Legoso. Tikion pasatan baru nasida. Mulai. Diuduti mas sian amang JH Manurung. Jadi ala ni pertikian singkat-singkat mata bahin teh. Parorasa marita saluna te mangate. Oras ma. Au jongjong di sonaing utusan siam Pondok Cabe Legoso. Jadi jumulau mangidu tabi ma pasaton pangidu sian hamu Pondok Cabe Legoso. Mulutung au pe na jongjong di sonaing sadahata mahita te. Nau persangapi hami amata padita resort dohot inata amat pendeta fungsional songoni manak situa nahu hawalongi hami nahu parsangapi hami saluhna songoni nang ruas ni huriat tarison maulehati mat partikienon boy hupasa tami hata naulina dengan tu amata situa yos tuhamu amang inang maulate gurang ma dohonon nami tuhamuna jumolo mahami marsatabi molo tungadong nalubi hurang noaing pelayanan nami songon ruas siya Pondok Cabe Legoso jumolo hai mangido maap daktar terbawa sipata manang dia noaing akapak katayo nasalpu lubau kauma siya bawa saruhamuna tiya mangate songoni nang tuhamu amang saya tuhat tamatong na mangiring-iring kamu dari perdalanan muna di na pensiunon di lewat tuhamu hasehaton di lehong gajang umur jala songoni manak tuinata burusiagian di lewat tuhamu gajang umur di lewat tuhamu pasu-pasu akup ni daung adong songoni dan na pinarumahon ni tuhata tuhamuna sayang dia magabijol mana sia di joluta tarlumuwi di jolon itu hata songoni majo hata songon hata ni itu dohonon nami matuhamuna hau gala-gala mapajakitan ni si Zakheus tu dia mangalak kamang inang saya toktong madiring-iring di lamoti Tuhan Yesus pitu guarniari 12 guarni bulan tu dia hape hau macari saya tong madapo persaulia dapo pasamotan dapur tano-tano marangking masih ranggongan tung badat tapi pada wadawa ti emang atetor dita masih gonggoman songoni mahata na bugi pasata itu hamuna
tuhata mana mangiring-iring jalan nama suhamu. Songoni nak tuhamu setabi tu podok Bajar Ciputat. Tung mau latih gudang dopa satu nami tuhamuna di paliok kamu partikian tu situ ayos. Lau marhubes tu podok cabi legoso. Jalan tuhata mama masuk hamu sudi pengurus. Songoni rang ruas ni Ciputat sekitarna. Hor semadita salhuna mau latih gudang. Diudutima na mewakili Sian Parhalado, na pinasihat ni amang situa ye Pasaribu. Di amang pandita nami, amang pandita Jeffrey Stindaun, dot aka dongan Parhalado, dot aka suderuas sama nami dotina nami, na marsa dotita di Parminggota di Manugoton. Shalom, horas manita salut na. Nang pe jepek partikian nami ati alandang tinggal 10 menit nai. Nga ditaring ketulungan nak hingi hami. Unang pagajak kuda padahal ngahoben kajang di surat alai adong partikian musyanon. Jadi itu dong aku saulaon. Seujo do abang Yos, situ ayos. Jadi molo hata sonari on ma dongan gabe role model di hami. Role model artinya molo di bahasa Batak sitiruon. Bahasa sitiruon. Jadi dong dilion dirinya bangun di tahun 10 siapulu ati bang. Marhite-hite latihan dasar kepimpinan napo sebulung. Di si tiki neng bubar acarai dilon nasi dari dirina angkat tangan neng gabe calon situ ama. Saut mai gabe tahun 52. Modang salah tiki nama ngajari amang pendita BPMT Siombing. Puji Tuhan, Rab dotita sadarion. Dohot na gabe situa, nama jakon gabe situa ima amang pendita WK Siahan. Adong do sadarion, puji Tuhan. Jadi di hamu opung amanami na nami 30 sada tahun ni dang tiki na jepek ale gajang. Jadi abangon do na hubereng di tiki sebelum gabe dilon diri nasida gabe situa sekum ni napo sebulung do ibana dan ketua sekum sekretaris umum Rabdot hami mangula jupang odot abangon hami masuk di tahun 2002. Jadi saya bangun do na hubereng gabe role model naking na pasat hami martang yang bahasa Batak makatai di bagasan bahasa Batak. Nang apa do akadongan tiki ibu asa bahasa Batak na songoni. Mula bangun pe di dok songoni apalagi hami kan lebih kacau muset. Hidup. Alai puji Tuhan ma saat ula tahunan mi puji Tuhan bang. 30 sada tahun dengan dot kakakku di son Kak Dewi ya tiki sangaduh bereng tiki pardongania bangun dot kakaon itu tiki nama saya itu. Alai puji Tuhan mate itu Allah. Sampai ada sekarang Yoki di sini, ada Oni di sini, ada Yogi di sini. Semua orang ini melayani juga di gereja kita. Dan puji Tuhan, saya melihat di keluarga ini, puji Tuhan bang, kakak juga, semuanya jadi. Puji Tuhan. Jadi, ima salina te bang, selamat mate bang, nang pehita sipata di parsermonan dota bangun, sipata hami merdinamika. Memang suaranya bangun kan agak gogotik, nang peotik hidup. Hidup. Alai sipata ngau tadahami. Mulunga sakay mangkata ibana di pasat nasida ana di bagasan roha nasida sahati dung sidungi mekel maibana. Jadi dang dendam di antara kita. Puji Tuhan. Mula kianon ba mekel mekel. Imam puji Tuhan. Jadi dak ya bangun menyimpan sesuatu na orang pas itu. Makana saat gajang umurna saat disadarion. Itu. Itu. Ya, puji Tuhan mak. Jadi ima kita jadi di abang dot kakak tang yang nami asa marparbue masude aka nani laun muna di bagasan haparal donmu saat mamatsot hamu sadarion boy hamu matsot sian ulauta nang pedang rap dot hami di parsermonan boy do hamu jupang dot hami nang pedingan ni Mas Marnoi makata-katai dot manang disopo kita makata bang itu.
Jadi salinai selamat ma tu abang, dot kakak, tu hita dengan parhalado, saya hudok dot tu hita, on ma cotota. Adong na hurang pas, adong na pas. Adong na denggan, adong na hurang denggan. Tayuton mana denggani. Hidup. Tabulukon mana ruai. Dan adong na sempurna jolma, saling mangulu. Artinya, on magabirol model di hita, tabering ma ringgas ni abangon, AHP na di bagasan rona sida di lon rohana makobasi huriaon saat ditikyon saat matukinai hita gerejaon yang mar jubilum 50 tahun jadi puji Tuhan mak jadi tok ma di bagasan pangramutin Tuhan abang dot kakak dot sude keluarga ahama pinangido rohambang dot kakak huboto do bang asa di lon Tuhani di alusi Tuhani ahana pinarsitani roham terutama tu si Oki dot sude aka poparan munap. Jadi mononaking amang ketua nami adong mambain songon ada warna pantun hami pedang ulo talu amang sensitua. Belum memperhatikan kami sakalimat pe itu kan. Hidup. Songon masih kami jedang para takas kami mau marbasa Batak ali marbasa Indonesia mati. Jangan dulu titik baru koma. Merangkai puisi selesai sudah. Suka duka kita jalani bersama, menjalin kenangan yang amat indah. Daun kelor sangatlah lebat. Anak nakal, ayolah bertobat. Terima kasih wahai sahabat. Kebersamaan kita bersama sangatlah hebat. Songonim hatasya kami nama wakil parhalado, horas madita salutna. Mulai tema tu amang situa ye pasar ibu. Jadi nuaik pe sahak mahita tu na pasahaton hamaulia teota ima peleon naung tapapungu doho cendramata. Jadi Roma 7 inang pendeta. Jadi mewakili hita saluhuna ruas ni huriata nang songoni parhalado amang pendeta dohot inang ma pasahaton. Tu hita saluhna hamok kamang dot tamok kenang kita nasa hurion perbuin itang ta medok mauliati tutuhani song nong ya cara nak kini nong ni jahon ima tu hala amang situa ios 5 juta dolar inang medok mauliati tu nasida di bagasan hapor siota na minggu na salpu tapatu pado ima khusus martang yang marpilian jala perbuin itang yang tadi na tapapungui tapasahap mai na hita nasian hita na sahurion tola amang situayos do tala inang law songoni manang ima tadda holong na siya Kristusian huriata ima to hala amang situayos songoni nang tadda holong nang tuhala inang na 30 tahun madongani amang situayos ima madelaton tohonan hasitwa ni sila ni mamang inang pasahaton nami maun kami maperwakilan ni saluhut na sahurion tuhamuna lasmarhom majalo songoni nang adong terpapunghita sian ima parhalado ni huriata lasma rohamu majalo.
Jadi nilai matiki tu keluarga masih tua yos 5 juta lau mengapu. Ya, anak-anak ke depan Yoki, Oni dan Yogi. Salah satu perwakilan anak-anak. Shalom. Horas mari kita sude. Songona mewakili mangapusya keluarga kami mandok muliate tu amat tadebata dohot amang pandita dohot keluarga inang pandita dohot keluarga dohot akka parhala do HKBP Kebayoran Lama. Bahasa Indonesia aja lah ya. Terima kasih atas doa-doanya, terima kasih juga atas dukungannya selama ini bagi Bapak selaku Parhalado, selaku Sintua yang sudah purna tugas menjadi Sintua aktif dan sekarang menjadi Sintua non aktif, betul begitu Pak? Pensiun ya, pensiun dari tugasnya di gereja. Terima kasih juga buat khususnya Banjar CPS, mana? Terima kasih yang sudah mendukung, sudah Pondok Cabe juga, mana Banjarnya? Oke, terima kasih Amang Inang sudah menjadi bagian dari keluarga kami, keluarga terdekat dari ruang lingkup rumah kami, karena itu memang salah satu tempat kami juga untuk bisa tukar pikiran, bercerita kepada tentang pelayanan ini, dan di mana juga Bapak juga bisa melayani di Banjar CPS. Mohon maaf apabila dalam pelayanan Bapak sekiranya ada yang kurang pas di hati dari perilaku, dari ucapan, dan segala sesuatu yang mungkin ada yang menyakiti hati kita, mohon maaf semuanya. Kiranya apa yang sudah menjadi pelayanan dari Papa, Mama yang mendampingi dan kami juga ikut bagian untuk melayani, kiranya itu menjadi persembahan yang harum bagi Tuhan, dan kiranya juga kita semua diberikan kesehatan, diberikan panjang umur dan penuh sukacita dari Tuhan. Ada salah satu lagi lagu dari buku Ende yang mungkin menjadi kekuatan bagi saya pribadi, yaitu dari buku Ende nomor 194, boleh kita nyanyikan bareng-bareng ayat 1 dan 2. Boleh? Oke, baik. Itulah salah satu dari kekuatan bagi saya pribadi, kiranya menjadi kekuatan bagi kita semua, dan dengan dibacakannya SK pensiun Bapak pada hari ini, berarti kita semua sepakat untuk tetap dukung kami untuk pelayanan di luar jabatan Bapak sebagai Parhalado. Sekian dan terima kasih. Shalom. Horas. Alang ajom nate, ne mendokato do inang gajang, inata alai anomme, mardungat tawi do tangiang, diari na dinggan na pinasuata diarion, piduji matu hatta, ndang mangletiki bui hita hipas satu cikion. Napar julu pada toko memulai gudang nama cebelga tumak padita dia berisi daun do inang buru tobi ngate. Nang padita jojor buru perdiri nang bipatarak tukangan nate ngajorok tuson dap orang padita sabam sirait nang ya boru yan nate sokson yang padita surya lubat toruan do inang buru matondang boy tapatuba ulor tadi bahasa rion so inang dunga Parhalado do inak tani Parhalado na parjulu mon rate
di huriata boy para halado rap do inat tanah keluargana markur pertahankan unang holan di napa borhata teh anggia tujuan turun holan apa na dong di para halado rap para haladui situai dot keluargana asa gabi situro ma tujuan ni adon nama Yehud terima kasih kepada tim live streaming yang hari ini boleh merancang acara ini menjadi ditonton oleh di luar HKBP kepada lana. Amang damang dainang dak tagamon supabuaku tahun 20 sia mau gabi calo situa. Macam belgar waku dicot tulang pendeta BPMT Siombing oma nama muka nama nantang bui gabi calo situa. Las situ musik waku di somu saya abang padita awi kasiahan nama dabal honau gabi situa luar biasa adong nama ngajari adong nama masu-masu marsangat matuhatta melate dia mau tasoit naro taman mini teh amang dot minang opat tau mau gabi calo situa tahun 20 sia tahun 92 mah di pasu-pasu amang pendeta kasihan gabi setua gabi gokma tul puluh sada tahun 2 bulan sadarion ala tongot tiki tanggal 10 Februari tahun 92 soalnya tanggal 10 Februari tahun 2020 angka manis di bagas seperti kion di Parborhatu sian Banjar Kampung Perigi Maulate itu ruas Banjar Kampung Perigi. Namihut Banjar Rempot Ciputat. Jelas diperbantukan di Bandar Bintaro Perdagangan. Maulate di Banjar Bintaro Perdagangan di KI. Jaladungi terbentuk Banjar Ciputat sekitarnya. Di hari Nauli dan Ringgan di TKI. Di Pasak mang musai tugas mengurubi di Banjar Podok Cabai Legoso. Maulate mang. Nah tapi singkat. Adong namasa tiki masa COVID merasa tabi alabu itu tepat tu saat di Cikion mulate di hata borat-borat na pinas emang menurung tapi ma tusdi bajar nadong di Ciputat di Rempua di Podok Cabai Legoso jadi 5 bajar ma nakya dihubasi mangiuk ma manganon situ ajan si pasar ibu 2 bajar dihubasi di Bagasan Nasanon mulai te gudang mah diamang damang dainang dopung naposo marsoba jadi 10 pasapulu harus majujung alam pace gudang sama di part orang ni yang kepadita ni part orang ni dongan saya sikap tidak ada pernah ada dendam di hati saya si buru puas si buru berbakar moduk puas suada marah jeladak yang bocor pakate aku tuinata sian bagas sermon jala bolopuk tu beadong akan masa hamaolot dihamili sermon dang diboto alai sel luar diboto seinong panian adong be di keluarga di Paralado na boy na gabi songon teh hatani sermon mak udang magabe do tita bandok akan kurang dengan nadong di sermoni akan kurang nalubi mersoba jadi 10 dangadong palias dangadong sian rohku hata dendam alai sude lau paulion ni huriat tado so ini manang harapan diba dong puna tugas di Bagasan Cikion dang nama dok udok orang tong padita dang purna bakti au unang los samu au mangula merbakti manang di dia pada huria ale tugas di parharum maco tau ain amang dainang acuga rope iba dohot makubasi palos samu ala dijo nadong nahubar mudahkon asa unang pagajakku ewi gojak sejam jadi pedida teh ala tikina pe nungadi petedongan di sana dohon aku masuk de tua turtu mainan duhur titu mainan lote
Sudah hata nauli hata poda nang pinasat ni huriata. Saya nang mengubah, nang memose. Nak 10 itu maju di 10 lalu. Sudah hata nauli hata poda nang pinasat ni huriata apon nami mai matong ajabu. Saat disolong satu botian 1 3 ras. Seliling nang kita mangulu satu bagian jala horas-horas di pasu-pasu Tuhan Ganopari. Horas marita, selamat bertugas madiami, huriat tamatotong natahobasi. Molate. Molate mah di amang situa dohot keluarga. Jadi rimaita jongjong, mari de maita sian buku de nomor 225 ayat 3. Pilihan nang tapapungon tapasaha matu debata martangiang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silihon-lihon na dinggat doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julom. Paso-paso may jala ramoti. Asa hupara siya kami pilihanon. Pati bulun hara jaun mulutungatongan ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami markiti-kiti to dim. Asalam mutadahami godang ni sililion mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Markiti-kiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banu Tongosong na di Banua Gijang, leon matuhami sa darion hangulwa siya pari, say sama dosa nami song panisanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugyo tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu siya namatta di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana mida kamu. Di depakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala di pasar hon madamena tutod di munabi. Amin. Tu kita salu na hamok kamanami doho inanami alama mereng tutiki hita alama mereng tutiki jadi ba
hata horas-horas do selama hari Minggu ma ima dadatta nang masih jalangan di pituan. Lau songoni manang tuhala amang situayos do ala inang keluarga hata horas-horas somma isomma mang situayos jo. Romamu ison. Iya, hata horas somma dadatta hita marsi jalangan. Alana musia dong lebih acara non di sopo dia kenang diundang. Yuk silakan di sini. Jadi hamuak kamang do tamuak kainang sian hami parhobas di kebaktian manugutot dohot sian hala amang situayos nang pesiudo keluarga salu nama pasatot tuhamuna selama hari Minggu horas madihita. Iya. Palama amang do tamuak kainang kita masih aturan dia kena keluar mabuat kendaraan asaboy tenang masuk muse dia ke ruasta na mabuat kendaraan yang